أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بجميع في الدارين، آمين. Semalam masalah rukun sembahyang. Rukun pertama niat, rukun kedua takbiratul ihram, rukun ketiga itu qiyamun wa qiyamun liqadirin. Rukun yang ketiga itu berdiri termasuk rukun. Liqadirin, bagi nang kawa badiri. Fi fardin, pada sembahyang fardu. Sembahyang fardu kalau kawa wajib badiri. Lamun sembahyang sunat pang boleh kita sembahyang sunat kada badiri, baduduk walau kawa, tapi sembahyang sunat. Kalau wajib itu kada kawa kada, bila kawa wajib badiri. Wal ajizu, kalau misalnya di rumah sembahyang tahajud, sakoler berdiri, sembahyang witir, ba'diyah, qabliyah, boleh berduduk. Jadi rukunya kayak itu nah. Rukunya, iktidalnya kayak itu, lalu kena sujudnya kayak sujud biasa. Bisa jua koler-koler aja berdirinya itu. Timbang-timbang misalnya kada sembahyang sunat lalu leh, bisa. Cuma bilang liwar jua pang. Cuma hukum tah hukum. Wal ajizu anhu, dan orang nang lamah anhu daripada berdiri kada kawa. Lamun nang pang, nang kada kawa berdiri pang, urat asam misalnya, macam-macam, galitiran lintuhut, mereng nah aja bila berdiri. Walau binahwi daurani ra'sin, sekalipun dengan seumpama misalnya berputar kepala, maksudnya mauk. Berputar kepala tuh mauk. Dauran, berputar kepala. Tapi fi safinatin, di kapal. Nah, bubuhan nang ka Jawa misalnya di kapal ganal atau di kelotok berdiri, pinanya aja mauk ndak, boleh berduduk. Kok ada duduk boleh. Mun di rumah, mun pusing-pusing biasa aja, kada mau dulu. Tetap berdiri jua. Tapi bila pina mauk banar, bilanya berdiri mauk banar, boleh ja jua duduk. Summa ittoja'a, kemudian lamun kada kawa baduduk, ittoja'a, anu, bahereng barabah, barabah bahereng, mun kaya urang mati tuh. Muha menghadap, dada menghadap ke kiblat, lambung kanan nang di anu diherengi, kepala model sebelah situ. Nah, modelnya kayak orang mati tuh. Ya, itu sembahyang lamun kada kawa beduduk. Lalu mauk jua kepala. Kada kawa jua behereng nih, handak tatiharap atau tatelantang. Summa istalqa, kemudian istalqa atau istalqa betilantang. Nah, batis menghadap kiblat, batis nang putihnya itu telapak, tapi kepala di anu gitu nah, dihadapkan kiblat. Nah, batis ke situ kiblat misalnya, batis ke situ, ini telapaknya kita kayak itu nah, diriakan nih. Model kayak orang mati tuh ada kajin. Nah, batis bahnya mati meninggal dunia aja, hadapkan kiblat deh. Nah, ya lah, mau meninjak kiblat potongannya tuh. Betilantang ngarannya tuh, bila behereng itu namanya ittaja'a, ittoja'a. Itu rukun yang ketiga. Yang keempat, wa qiraatul Fatihah. Di dalam sembahyang membaca Fatihah wajib ma'al basmalati, serta bismillah. Imam Ahmad Ibn Hambal, Imam Malik tuh bismillah kada wajib. Oleh sebab itu di Makkahnya Fatihahnya kada berbismillah lah. Karena itu Ahmad Ibnu Hambal, Imam Hambali anunya, atau Imam Malik. Iya aja Imam Abu Hanifah, malah Abu Hanifah tuh anu gin Fatihah sing kada wajib. Cuma asal Quran aja. Nah, kita Imam Syafi'i wajib membaca Fatihah serta bismillah. Kulla rakaatin, pada tiap-tiap rakaat, illa rakaata masbukin, melainkan rakaat masbuk. Nah, arti masbuk nih orang baimaman nang jadi makmum. Misalnya maghrib, imamnya sudah membaca ayat, seorang datang, maka membaca ayatnya sudah potong seayat-ayat aja lagi, handak ruku, seorang datang umpat sembahyang maghrib atau zuhur ke asar ke apakah. Sekali seorang mengangkat takbir Allahu Akbar, handak membaca bismillah kada sampat, imam ruku, kada usah dibaca lagi bismillah tuh, Fatihah tuh, atau sepanggal aja hanya bismillah, sampat langsung aja umpat ruku jua. Nah, itu boleh kada membaca Fatihah. Bila sampat tuma'ninah waktu imam ruku, inya umpat ruku jua. Nah, sampat di imam, oh, nah inya membaca Fatihah kada sampat ti. Allahu Akbar jar imam. Lalu jar inya lah waktu Allahu Akbar mangkat takbir loruk saya sampat nah bertahan gitu nah. Bila kaya itu pang. Nah, nih lalu bukuk nah aja kada sampat berarti. Nah. Nah aja. Nah. Handak bukuk nah aja. Kada tuma'ninah ngarannya. Jadi sampat ada tatahan lawan imam baumpat. Sabuting tasbih kah sampat tabaca kaya itu nah batunduk ruku. Fatihah tadi kada sampat tabaca. Nah, maka itu dihitung satu rakaatnya lawan imam dapat. Bila kada sampat ruku, umpat pas artinya imam ruku seorang, inya baangkat imam seorang handak ruku, baik kada sampat berarti langsungnya umpat sujud, umpat sujud jua lah atau i'tidal umpat. Nah, tu anu kada dapat serakaat lawan imam, bertambah kena imbahnya salam imam tambah serakaat. Itulah mun serakaat tertinggalnya. Jangan dibalap. Ada yang membalap kada boleh tu. Tu kada baimaman ngarannya. Batal sembahyangnya. Niat umpat baimaman tapi inya menggawi soronganan. Batal tu sembahyang, kada baimaman kada, sorongan kada jua. Wa yajibu, dan wajib, ri'ayata hurufiha. Wajib inya nang sembahyang membaca, ketika membaca Fatihah ini memelihara huruf-hurufnya. Hurufnya qaf misalnya, ha, jangan sampai tertinggal maksudnya tuh. Wa makharijiha, dan memelihara makhraj-makhrajnya. Ha, ha, qaf, kaf. Wa tasdidatiha, dan tasdid-tasdidnya. Nah, iyyaka, ya lah, iyyaka batasdid. Ar-Rahman, jangan Ar-Rahman. Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bacaan kananakan. Kada boleh. Iyyaka ar-Rahman, ya, nir-Rahim, batasdid dijaga. Wa i'rabiha, dan baris-barisnya kada boleh jua tasalah. Karena al-mukhilli, mencidrai, lil makna, bagi makna. Nang i'rab-i'rabnya nang membahayakan bagi makna, bilanya maknanya kada berubah kada apa-apa. Tapi bagi nang kada tahu nih tetap salah jua. Wa muwalatiha, dan memelihara, wa yajibu ri'ayata muwalatiha takdirnya. Dan wajib memelihara muwalatnya, berturut-turutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Bertahan dulu. Lawas. Kada boleh. Nah, kada sah Fatihahnya itu. Kat tasyahudi, seperti tasyahud jua. Tasyahud, at-tahiyatul mubarakatuh, jangan tatahan-tahan jua antaranya tu. Tu muwalat ngarannya. Fa in takhallala, maka jika mahalat, mahalangi, menyela-nyela, takhallala tu menyela-nyela antara bismillah misalnya lawan alhamdulillah, alhamdulillah alamin lawan arrahmanir rahim, ada nang mahalat. Sukutun, nang mahalat tu berdiam ja, kada bacaan apa-apa. Sukutun tu lawas tu, berdiam tu, tola lawas. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sembahyang sorongan misalnya, oh, kenapa kah bediam? Oh, maka maingat katakan cagar hafalan nih modelnya Ar-Rahman Ar-Rahim apa mbah, mbah Alhamdulillah alamin apa, nah kada apa-apa. Ini bah istilah bediam ja. Tola lawas bediamnya nih. Nah, tu anu jua mencidra Fatihah jua, basa tu ulangi. Au qasada bihi, atau inya niat atau tujuannya nih dengan bediam tadi, qat'al qiraati, baampih membaca niat, dah handak kada membaca lagi sambungannya dalam hati. Bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Ampih jandam baca alhamdulillah tu niat nih hati kada baca lagi. Misalnya, nah, anu jua cidra jua Fatihah. Batal jua Fatihahnya. Au dzikrun, atau inya nang mahalatnya jikir. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah, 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 subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jadi misalnya, atau astagfirullah, macam-macam nih, sakira tahalat nih, tu jikir ngarannya. Qata'al muwalata, niscaya ia memutuskan al muwalata akan muwalat, artinya berturut-turut. Tahalat berarti itu sama, kada jadi, kada bagus lagi Fatihahnya. Pina baaneh-aneh sembahyang nih. Menangis kah? Kada apa-apa. Bilanya kada mau membunyikan suara banar. Bilanya pina potong anu banar, pina ganal banar, bisa batal. Fa in ta'allaqa bis sholati, maka jika berhubungan dengan sembahyang, nah, berhubungan dengan sembahyang, anunya tadi zikir, bis sholati, ta'allaqa bis sholati, nang penghalatnya tadi antara ayat bismillah, alhamdulillah alamin, arrahmanirrahim itu ada penghalatnya, tapi penghalatnya itu berhubungan dengan sholat, dengan sembahyang. Kata'minihi, seperti aminnya, nyoba amin, misalnya lah. Ini sembahyang zuhur. Atau imam nih sembahyang maghrib jua, tapi imam nih potong tagemet, tapi mendangarnya nih. Lalu inya tadudi membaca Fatihah. Imam membaca Fatihah tadahulu. Lalu jar imam leh, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Inya ni hatan baca bismillahirrahmanirrahim. Handak baca alhamdulillah dihalat lawan kena mendangar imam dolin, amin. Dia umpat, bisa lah gitu lah. Ya lah. Amin. Boleh ja lah, boleh, karena ada hubungan lawan sembahyang. Tu jikir jua tu amin tu. Wa sujudihi, dan berhubungan dengan sujudnya, seperti sujudnya, li qiraati imamih, karena baca imamnya. Imamnya misalnya membaca surat sajadah. Nah, subuh, sembahyang subuh atau ayat-ayat lain, tetapi imam anu kena ayatnya tentang anu surat anu sajadah, ada sujud sajadahnya ada. Inya umpat lawan imam tadi. Sakalinya imamnya sujud sajadah. Inya hatan membaca Fatihah nih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Artinya Ar-Rahmanir Rahim. Kalau melihat imam sujud sajadah, lalu sujud jua. Umpat. Boleh ja lah tu, boleh. Karena ada hubungannya lawan sembahyang. Lalu mbah sudah akur sujud sajadah, berdiri pulang, disambungnya Ar-Rahmanir Rahim, disambungnya. Wa fatahahu alaihi, dan memulai ia akan dia alaihi atasnya nang ketinggalan tadi Fatihah, fala, maka kada mengapa, kada batal dan kada memutuskan mualat. Artinya Fatihahnya kada apa-apa, sembahyangnya sah, kada perlu diulangi Fatihahnya. Wa tartibiha. Min, sembahyang aja leh. Anunya masalahnya nih. Masbuk tadi. Pas sajadah, kita datang lalu langsung sajadah. Eh, mulai. Nah, ya. Fatihahnya. Boleh. Tapi itu anu balum anu kalau balum ruku lagi lah nya leh. Ini belum datang pas belum handak lalu mengangkat takbir. Iya. Sujud sajadah. Umpat sujud sajadah. Sambung kena Fatihahnya. Atau belum anu, Balum baca teh dimulai fatahahu, boleh memulai di, lalu baca bismillahirrahmanirrahim sampat. Bujur tu. Misalnya hatan ruku langsung hatan sujud sajadah, umpat sujud sajadah. Pokoknya acara urang baimaman ni lah, apa jar imam. Nah, itu acaranya. Turuti terus. Wa tartibiha, dan anu, wajib jua memelihara tertibnya. Arti tertib ni misalnya bismillah badahulu, alhamdulillah rabbil alamin badahulu. Ya, alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanirrahim. Tabulik hanya misalnya bismillahirrahmanirrahim, arrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin. Nah, tapapa huruf kada boleh. Bisalah kaya itu, bisa urang misalnya hanya hafal urang masuk Islam misalnya kalau inya kada tapi dapat lagi balum anu, tapapa huruf hafalan. Bisa jua urang Islam jua, cuma Fatihah ni kajian kada bisa baca Fatihah. Lalu muda kanapa kah batobat handak membaca Fatihah, tapapa huruf Fatihah misal, maka kada boleh jua. Diulangi tu baca. Walau syakka, dan jikalau ia ragu-ragu ia, fi harfin, pada ketinggalan hurufnya. Ma, rasa ketinggalan ada huruf Fatihah nih. Au ayatin, atau rasa tertinggal seayat, satu ayat lah, perasaan ya tertinggal. Bisa tu manusia tu qabla faraghiha, sebeluman akur membaca Fatihah, rasa ada tinggal tadi nih hurufnya nih, atau rasa tertinggal tadi anu bismillah misalnya, perasaan rasa tertinggal bismillah, atau alhamdulillah rasa tertinggal perasaan tapi belum akur baca Fatihah. La ba'dahu, bukan sesudahnya. Nah, au hal qara'a, atau adakah inya tidak tadi qara'a, adakah anda tadi ya sudah membaca Fatihah balum kah? Di dalam hati nih. Ista'nafaha, niscaya maulangi ia bacaan akan dia. Baasa pulang baca Fatihah. Nah, itu rasa ragu-ragu hurufnya atau rasa kada tabaca, baca ulang baasa bismillahirrahmanirrahim. Wa kal Fatihah, tapi lamun sudah membaca Fatihah, misalnya sudah baca Fatihah, membaca ayat sudah, lalu baca Fatihah aku tadi balum kaya jar. Itu kada apa-apa. Sudah jadi ja sudah. Itu pasti sudahnya baca Fatihah sudah modelnya. Ini nang balum akur baca Fatihah, lalu ragu-ragu apakah aku membaca alhamdulillah atau membaca bismillah ku tadi kada kah? Itu diulangi baasa. Wa kal Fatihah, dan seperti Fatihah jua. Nah, artinya di dalam bacaan memelihara huruf, muwalat, apalagi memelihara makhrajnya, tasydidnya, fi dzalika sairul arkan, seluruh rukun-rukun sembahyang dijaga. Jadi bilanya misalnya pina rasa kada anu, ulangi. Ndak tadi sujud kan ya aja misalnya atau iktidal sih langsung sujud nih. Ah, aku nih iktidal kah tadi kada kah? Iktidal. Ndak tadi ruku kah tadi waktu sujud misalnya sudah nih. Ruku kada lah, ulangi. Nah, kaya itu maksudnya. Lamun Fatihahnya rasa ragu-ragu atau apa nang lainnya rukun-rukunnya. Wa yuhramu, dan diharamkan, wafaqatun latifatun, batahan, waqaf kah bahasa kita mengaji tangannya, waqafatun latifatun, batahan nang sebentar tapi potongan lembut aja pang, lembut nantinya kada tapi lawas banar. Haram baina sin, di antara sin, wat ta, dan ta. Apa ta? Min nasta'in misalnya. Apa ta? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasta'in. Batahan di situ. Jarang jua pang. Kalau ya ada iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nya kada bahinak, cuma batahan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, haram. Wa ta'ammudu tasydidin mukhaffafin. Dan pulang haram jua menyengaja mentasydidi nang kada batasydid. Ta'ammudu tasydidin mukhaffafin. Misalnya, Bismillahirrahmanirrahim. Ada tasdidnya lah. Hah? Ada mengurangi tasdid lah. Ada, ada. Wa ta'ammudu tasdidin, nang kada batasdid, mentah. Nang kada batasdid ditasdidi, misalnya bismillah. Nah, batasdid lah. Bismillah. Leh. Alaham. Alaham. Batasdid kalo jadinya. Alaham. Bismillah. Nah, itu ngarannya mentasdidi nang kada batasdid. Lalu pulang, apa, mengurangi tasdid di atas tadi, nang batasdid atau ini dibacanya kada batasdid, kada boleh jua. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ar-Rahmanir Rahim. Yalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ada orang semalam, ada anu orang lah, orang tuha, kada orang sini pang, minta bujurakan Fatihah. Anu ja pang jar, anu kada pernah bahari belajar, jadi belajar model belajar dedangaran aja, tapi wahini pada betobat kisahnya nih, handak baca Fatihah, dangarakan pang jar, aku baca Fatihah. Ya kaya itu tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Han. Tohok dibujurakan kada mau lagi. Sudah anu rusak sudah anunya, ilitnya. Gigi kada tapi ada lagi. Summa, kemudian. Nah, ini masalah hubungan Fatihah. Wajib di dalam sembahyang kita membaca Fatihah. Syarat-syaratnya sudah tadi lengkap lah, mualat. Lalu sudah tertib, tertib sudah lah. Lalu qadruha, bila kada kawa bisa membaca Fatihah, orang Islam jua tapi kada pernah kenal lawan Fatihah, kada tahu. Bacakan pang Fatihah, kada tahu. Atau orang hanyar masuk Islam. Nah, bila kada dapat Fatihah, min baqiyatil arkan, min baqiyatil Quran. Yalah, bujur lah itulah. Min baqiyatil Quran kah? Adakah salah? Arkan kah? Nah, berarti salah nih itu tuh. Min baqiyatil Quran, daripada nang tinggal, tinggal daripada Quran, artinya ada nang lain-lain pada Quran, anu apa si nang tinggal daripada Fatihah apa misalnya, min baqiyati, daripada nang tinggal, nang sisa-sisa daripada Quran, misalnya inya hafal qul huwallah, hafal qul a'udzu binnas, hafal qul a'udzu bil falaq, hafal surat apakah hafal, kan min baqiyatil Quran ngarannya, daripada nang tertinggal daripada Quran. Lamun ada bisa Quran, ada hafal sedikit, tabarung Fatihah kada bisa. Nah, itu ganti Fatihah, baca Quran nang inya hafal, ayat kursi misalnya hafal. Famin zikrin, maka daripada zikir. Nah, zikir, zikir apa nang bisa? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sekadar Fatihah lawasnya. Fatihah misalnya setengah menit, misalnya toh, atau berapa menit baca Fatihah, dibacanya zikir itu sekitar itu jua lawasnya. Subhanallah misalnya, subhanallah, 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 atau bismillah, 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 Fatihah aja pang nih, cuma dia anggap zikir jua. Au du'ain, atau inya kada kawa Fatihah tadi, doa bisa, kadada hafal Quran kadada jua, zikir kada kawa jua. Bilang la ilaha illallah, tok mana menyambat. Doa, tapi doa harus bahasa Arab lah nih, urang Arab pang, kita kan bahasa Indonesia kada boleh. Kada kawa jua doa magennya. Kadada dapat lalu doa-doa, zikir kada dapat jua. Summa, kemudian, waqafatin, lamun kada kaitu sidin batahannya bah Allahu Akbar, kawa membaca Allahu Akbar, lalu batahannya sekadar Fatihah lawasnya berdiri tuh, sekadar membaca Fatihah, biqadriha, dengan sekadarnya, nya Fatihah lawasnya. Nah, kaitu. Uma bagusnya ya agama kita ham. Kada bakarasan jua leh. Dah nih, jangan sumbahyang tapi nda Fatihah kada dapat. Apa ya? Adalah tuh. Anu hafalan qul huwallah kah misalnya, diulang-ulang baca kena. Kada dapat jua. Jikir pang. Kada bisa, kada bisa jua ndak. La ilaha illallah aja kada kawa misalnya nih. Anu asa kawa aja basahadat, cuma waktu untuk nang la ilaha illallah nih rasa tohok menyambat. Alhamdulillah, apa tasbih misalnya subhanallah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, maginnya ngalih banar itu. Kada dapat jua nda aja. Doa pang, ada kah doa salamat apa? Kadada kawa jua, lamun Rabbana atina masih Quran. Rabbana atina, Rabbana zalamna tu masih Quran. Ah, lamun kaya itu nyawa, ayo nyawa sembahyang. Bisa lah nyawa Allah, Allah, bisa Allahu Akbar. Apa bacanya? Badiri ja, sekadar kaya urang baca Fatihah lawasnya. Bah itu ruku, nah, nyamannya. Wa ruku'un, wallahu a'lam bishawab. Anu rukun nang kelima. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulum fid darain amin. Arkanul Islam khamsatun. Rukun Islam, bermula segala rukun Islam, khamsatun itu lima. Lalu diarti ar-ruknu arti rukun, arti rukun tah lugatan bahasa Arab janibus syai'il aqwa, sisi, bisa jua sisi atau tempat syai'i sesuatu al-aqwa yang kuat. Sesuatu lah, sisi sesuatu, tempat sesuatu nang kuat. Itu arti rukun menurut bahasa Arab. Wastilahan menurut istilah arti rukun ibaratun suatu ibarat an juz'in daripada bagian minal mahiyah daripada keadaan sesuatu. Mahiyah itu artinya hakikat keadaan sesuatu. Keadaan sesuatu juz atau sebagian daripada keadaan sesuatu la tatahaqqaqu illa bihi. Kada terjadi itu juzu keadaan sesuatu illa bihi kecuali dengan adanya. Kadada nini nah, kadada rukun nini nah, kada terjadi itu sesuatu barang. Misalnya sesuatu tu rumah, ya kita sebut rumah. Rumah tu kada terjadi jadi rumah lamun kadada nang nini nah, nang rukun nih, mana rukun dalam rumah? Tihang, tawing, lantai, atap. Rumah jar, tapi kada sing tawingan, batal rumah tu. Rumah batawing, balantai, tapi kada baatap. Atap berarti wajib tu. Habis sudah nda diami aja, sudah balantai, sudah batawing, sudah baatap, nda diami. Lawang pang lalongkang, ah, babarang-barang aja nitu. Nah, tu kada rukun tu ngarannya. Kada wajib jua, anu jua, penting jua, cuma kada tatinggal itu masih kawa disebut rumah. Nah, kaitu jua rukun Islam jar. Bilanya kadada rukunnya nah itu kada Islam tu. Biarnya mengaku Islam tapi ada kurang rukunnya. Cedera Islam tu. Wal Islamu lugatan, arti Islam menurut bahasa al-istislam, menyerah, penyerahan. Wal inqiyad, tunduk. Nah, penyerahan diri atau tunduk itu menurut bahasa. Wastilahan menurut istilah, definisi kah? Al-inqiyadu lil ahkam asy-syar'iyyati. Arti Islam adalah patuh bagi segala hukum-hukum Islam, syariat tuh. Lil ahkam syariah, patuh, tunduk, taat, tu arti Islam menurut istilah. Wal makna, dan makna nangnya, artinya nang rukun Islam, maksudnya annal ajza allati la tatahaqqaqu mahiyatul Islam illa biha khamsatun. Bahwasanya segala bagian-bagian, ujar orang bahasa ini elemen-elemen. Nah, bagian-bagian allati yang la tatahaqqaqu, nang kada kawa terjadi mahiyatul Islam, sebenar-benar Islam, illa biha, kecuali dengan dia, dengan dia sujud tadi, khamsatun, lima. Inggan situ ja dulu nah. Wallahu a'lam bishawab.